Keimah hal ka duhmi cu lamkaltu 12 chung i Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar na khamh nan si lai timi kha nangmah le na innchungkhar khamh nan si lai timi kha amah pakhat a zumhnak thawngin a nupi le a fale innchungkhar kha khamhnak ah cun a luhpi kho hna hnga maw? Na zumh si ahcun na family dihlak in khamh nan si lai timi kha fiang in cun ka thei lo. An dihlak tein khamh nan si lai ti pungsan cu na kal ko. Na family khamh nan si lai a ti. Zeicahdah ti khawh ti ahcun keimah ka ruahnak ah mu. Mah kha pa kha innchungkhar cu an innchungkhar a lu bik si. A lu bik zumhnak ah khan an i hrawm dih ti an ruah ṭheo. Le cucaah cun cu lio ah cun mipa pakhat nih nupi a ngeih cun a nupi kha amah ta ah an ruah. Amah a sual ahcun a nupi zong sual an ruah. Amah a fai ahcun nupi zong fai an ruah. Cucaah cun amah kha zumtu a si ahcun a innchungkhar kha zumtu tluk ah ruahmi ah an chiah. Khi pakhat ah an chiah, one unit ah family kha. Le cucaah cun ngakchia te um lo lo kan thei lo. A nupi hna a si ahcun a va zumtu a si ahcun a nupi kha Pathian cohlang a si ti tluk in an ruah. Pakhat an chiah hna.